Presidente di FIFA, Sepp Blatter, a bisa awe ku FIFA a haña vários protesta kontra orario di 12 or di mèrdia den Mundial di otro aña. Nos lo tin un reunion desèmber na Salvador pa papia riba e orario. Aña pasá Blatter a bisa ku hungadónan tin ku stòp di zeur riba orario. Na Mexico Mundial 70 i 86 a hunga pa 12 or di mèrdia. Ban wak si lo kambia e orario. I Asia hasi entrega di premio na atletanan ku a destaká durante Asia Olimpiada. Den presensia di mayornan i dirigentenan di diferente federashon Asia a hasi entrega di premio na atletanan ku a sobresalí den nan ramo di deporte durante Asia Olimpiada. Bo sa, realmente mi ta bisa semper pasobra hopi biaha e hobennan aki ta hasi un esfuerso durante e weganan, anto di kurason nan ta sobresalí. Anto e ora a kargo di esei a kambio di esei nos ta duna nan un premio, un rekonosimento pa nan por disfrutá di djele. Nos tin ku kòrda ku Asia Olimpiada no solamente ta un kos pa desaroyá e deporte, pero tambe pa yuda den e komunidat pa nos haña e hubentut bin forma parti di e diferente deportenan eksistente. E aña aki mi ta bisa danki na Dios ku nos a haña 18 diferente federashon a partisipá na djele i sin duda alguno e resultadonan ta hopi positivo i mi kier a gradisí muy espesial e medionan di komunikashon ku a hasi un trabou tremendo. Nan a duna nos tur e aporte ku tabata mester. Ademas di esei bo por bisa tambe e mayornan, e dirigentenan, coachnan, tur di nan a duna nan granito pa hasi Olimpiada. P'esei awe mi ta bisa atrobe, nos ta sera bèrdat, si, dia 3, pero awe ta un dia speshal kaminda nos ta topa bèk ku e hóbennan ku a sobresalí, si, i nan mayornan. I pa mi bèrdat mi ta bolbe bisa di kurason e ta un dia masha bunita. Mi kier a gradisí nan, mi a gradisí manera mi ta bolbe bisa, gradisí e komunidat ku a duna e aporte i gradisí tur hende. Krista nan danki. I diadomingo awor nos ta invitao pa sinti un programa special Sector di Anochi cu e beisbolista cu a logra bira campeon mundial cu Boston. Esey ta e hoben di apenas 21 aña, Xander Bogaerts. Awe ta un ehempel y orguyo pa Aruba. Xander Bogaerts lo conta di su experiencia, pero no ta e so ta na palabra, sino esnan cu ta mira un gran futuro pa Aruba y Xander den e mundo di beisbol.